Ni ve, taona mang lou tin. Taona, item masapen ding kong katin. Job bung 28, chang 28. Job 28, verse 28. Chuteng le Pathen in mihem jah a aseiyin, Gatan, Pakai gin kiti hi chihna chu ahi, ati. Chule agilouva kona jamdoh kiti hi thil hetkhen theina ahi. Inampi diuva, tutua poimo pen. Chihna, itobang chihna ham, chihna tamtam chu inei nauve. Pakai gin kiti. Chihna lah a Pakai gin chihna hi. Inam sunga lhasam lheh jengin, agilouva kona jamdoh kiti thil hetkhenna. Chi avom ahi, chi atang ahi, hetkhen ta. Ahinla, agilouva kona jamdoh diuva thil hetkhenna hi nam sunga. Abuhpa jong buh buh den, agiloupa jong gilou den den jeng. Chonsepa jong chonset noiya um den, jamdoh joulou. Hitobang hetkhenna pa hi inam sunga lhasam lheh jengin, hijeh in tuhin taona masapen a dinga Pakai gin kiti chihna, imimal le inampi diuvin thum u hite. Agilouva kona jamdoh, hetkhenna, Pakai a kona thil hetkhenna, agilouva kona jamdoh kiti hetkhenna pa chu Pakai a kon kithum u hite, chule Pathen in tu chung eivil lonau, ipi jeh ham, ngailut kouna hi. Ngailut Pakai, ngailut jeh a eivil u ahin, itobang ngailut ham, ngailut tamtah um jongle, sum jong ingailu mama uve. Ijeh chan ingailu thou nauve. Ahinla, hichea Pakai ngailut ati pa chu, ipi ham ti ahile, lhagao mang ngailutna pa hi, hiche nam sunga, hichan thil thum hi, adailha in, abei bangin hin, aumin, hijeh chun tunia thabeh a, a Pathen gin jeh a chu. Ken Pathen douna hitobang hi, chonset kabol ding ham tia chu. Pathen agin jeh a chu. Daniel in lengpa an neh tui tahtah chu ajamsan e, aneh lou. Ama dinga issue ana poi, adon poi. Ipi jeh ham, lengpa milim idol aneh lou tiu hilouvin. No to king's food, lengpa an chu no, ne ponge ati ga toh kilhonna, lengpa idol a milim sem jong chu bohkhup ponge tia dilsu lou ahi. Hichan geiya Pakai gin kiti chihna chu Daniel in anei. Hichan geiya thil hetkhenna anei jeh a chu a in neipa, ama dinga lengpa, a in neipu in, a master, a Pakaipa in thil jouse thuneina apeh a, a in neipi, Potiphar, a in neipi in niseh a chonsetpi dinga, gitlou khompi dinga, nichenga jol laiya, gollhang Joseph athisan hat laitah ahi vanga chu. Hetkhenna nei dan chu, agilou chu, umdan lou pi chu, akoi lou chu, jam mang chu. Agilouva kona jam lou. Inam sunga ikam uvin Pathen iti nauve, Pathen um, aumin. Ahivang photchetna umlou chu. Nakama Pathen aumna chu, nanatoh a chu kihet ding thei a, anatoh a het ding mong umlou chu. Milim ho toh, Meitei ho toh, Kol ho toh, Pangal ho toh, Pathen semthu ho toh, ahilouleh vantil gilou ho toh, thakhat cheh hita chu. Pakai ginna um talou, agilouva kona jamdoh um talou, lhagao mang ngailutna um talou. Hia tunia Pakai in eikou nau tumbeh a, nakikou nau toh kituh in chon un, Pathen achate eisem tah uva ahile, acha uma i um diu pa hi poimo pen ahi. Hichun inampi uvin, Pathen cha uma i um theina diuva, Pathen chate chun Pakai gin kiti chihna chu anei uve. Pathen chate chun agilou a konin ana jamdoh uve. Pathen chate chun lhagao ngailutna, lhagao manga dingin mitlhi ana seng jiuve. Tuni hi inam sung uva hicheng thil thum hi akiphatsam lheh jengin, hichun Pakai thuphon nunung pen a asei chu, hiche houbung dan a chu nakikanna u, hiche houbung dan a kona chu keima in kanam lhan nahi theina diu le keima chate hitah nahi theina diuva chu, hiche houbung dan a kona nakikanna houva kona chu keima in kalhandoh a kakou chu nahi ve. Hallelujah. Dan sanga ngailu ikilhen jo. Gam sanga ama ikilhen jo diu. Hiche dinga chu Pakai in eikou chu. Pastor pa in nahuhdohna dingin athisan phat khat jong apoi. Nahuhdohna dinga athisan phat jong hilou. Aul jong thisan a nalung a, hama tamtah jetsah ama, hama poh lou a, ana tinga lou le, tui lona thisan hung lungdoh Pakai Leng Christa bou hi. Pastor pa nang nahuhdoh lou. Evangelist pa nang nahuhdoh lou. Hijeh a Pakai in kei sanga nangailut joh, nagel sang joh um tapou chu milim hou tah ding ahi kati chu. Meitei hon kou bru houvin, Salai Tarik ahouvin, thingphung songphung ahouvin. Kukite in, van Pathen in amatah in, athisan a eichohdoh uva, man eipeh uva, aochang a eikou jong, van ngailu kouna sangin, pastor pa, milim pa chu, athuna nung kit e. Nang tabanga mi ngol talou. Ama sanga gel sang joh ding aumpoi. Ama sanga ngailut joh ding aumpoi. Na houbung a na pastor pa le na houbung dan semthu Mosi dan jong nalai chu. Pathen a kon chu dan chu Mosi chu dan thu chu Gospel John bung 1na chu isim a ahile, chang 20, 15 lama isuhsim sim a ahile, 13 a kon in chu. Dan thu chu Mosi peh ahi chu. Mosi in apeh dan thu ho jong kha nalai chu. Mosi peh jong hilou. Executive in mihem khat in houbung chetohna dinga mihem dan semthu, ama lunggel a hiti hin houbung kiral le phante tia, ama lungsuhtoh a mihem semthu, mihem lungthim milim ho, ama lunggel ngaitona hung kisemdoh dan a Pathen nahou chu, Pathen alunglhai lou ding jeh a, Mosi dan a Israel ten Pathen ahou u, Kuki ten houbung dan a Pathen ihou u. Hiche dan a kon in chun, keima chate chun, hiche dan ho a kona chu, keiman kakou u ahi. Houbung dan chu ana kikan nalai a, Mosi dan thu ana kikan nalai a chun, Christa ngailutna chu, iman lou Christa kangailu ti chun, najou. Nang tabanga jou umlou chu leiset. Ngailut sanga dan thupi joh a gel nalai ho chun, ngailut aneilou ti ahi. Asempa Pathen, van laltouna toupa in, laltouna sanga sang jo umlou, hichea kona hintui hung putna, damtui hung put ta, alaltouna theng aman jong, nang ngailutna jal a, na pastor panpi napeh kha. Kelngoi ching khat kahi tintin, jan khat jong nang dingin, an ngol jong thao ma hi ve. Na sum bou adei bou. Na pai bou adei bou. Ama pai mun bou, position bou chu a, angailut hi bou chu. Nang a dinga chu atin mu khat joh kam na hi ta. Hiche mihem pastor le mihem khat in aphudoh dan a chu, tunia Pakai nam khat ihi theina diuva chu, Pakai ikikah uva, mihem kikah a palai khat seh bou ahi. Mihem, First Timothy na, bung 2, chang 7 na jing, chang 7 na. Pathen, mihem, palai khat seh, hichu mihem Jesu Christa ahi nalai chu. Pathen toh nakikah a chu, koima mong mong nasei lou ding chu. Nei nei pu jong jep hih tan. Najinu jong jep hih tan. Pastor pa jong kikah a napansah hih tan. Pathen toh mihem kikah a palai khat seh bou mihem Jesu Christa. Mihem chapa ama bou ahi nalai. Ama bou lampi ahin, vangam ilhun theina ama ahin, leiya phatthei idon theina jong ama ahin. Inam u kitundoh na ding chu ama khut bou a um bou chu. Hin tuni hin Pakai amatah in kum khat val, kum khat le, tukum hi kum ni na ding ahi ta. Kum ni hung ding ding ta. Hiche sunga hepa hi eipil na ba hi. Tuni, lunglhasam tah in, nangho nakikou nau toh kituh in son un. Atahsan lou, aja lou ho vang tu ti tante. Pakai, athil abul a kona, athu ingaipeh nauva chun, atahsan ho, atahsan lou ho dingin athu jong eikhen ta. Akikhensa ta chu. Nomtang datang, atahsan lou ho dam un lut ding. Nomtang datang, atahsan ho chu van nachan ding ti ta chu. Ahinla Pakai hiche sunga chun, gamtin gamlam chu, tahsan ho jeh, tahsan lou ho jeh, tia dalhah chu umlou ding. Anam a kalhen nei jeh uva chu, nanampi uvin gamtin gam chu. Atahsan lou, atahsan lou jong nalut ding ahi. Hin nanam u jong khang a khang sop phattheina kakoipeh ahitan, hiche phattheina chu tahsan ho. Atahsan ho, atahsan jal a, atu achate ho, khang sop phattheina najui ding ahi. Hallelujah. Pakai alungnem dan a, chu ho gel a chu, atahsan ho chu sumang jing ahi ding chu na. Ahivang Pakai in anikho ding ding chu. Alunghei ding anga chu. Akisih ding. Tu lung kisih man hijongle, gamtin gam ilhun nung ule, khang sop sunga chu, lunghei man man a, lung kisih a, Pakai bel masa ho jouse jong chun, phattheina chu adon thou thou ding. Amen. Hitabanga chu pha nalai na. Hepa in tohgon, atahsan lou ho dinga jong, ama kinhei ding lou hin na, ama nga jong thou. Hin tunia, nakikou nau toh kituh in son un ati bangin. Tunia Pakai jin eimo kou kou eipoi, hilai muna hi. Hepa in atao ding bou a eikou eipoi, tunia. Pakai in kel tah, kel ngoi tia chom khan banga chu tunia hi Pathen in. Dan a Pathen ihou uva. Eimo mihem lungset a Pathen ihou uva. Pathen lunglhai ding ham tia ina gel pau chu. Ina houkhel tah jeh uvin chu. Milim tah tah chu ibol pouve, ahivanga. Milim tah beh, ama sanga. Sum ingaisang joh tah jeh uvin. Gam ingaisang joh tah jeh uvin. Minister ho ingaisang joh tah jeh uvin. Pastor ho chu ingaisang joh tah. Hepa nom bou. Ahi chu ama, amaho chu mihing hi chu la, leimi a kisem, laltouna tou hilou pi chu ne. Ageng tou ngam na leiset, leimi a kisem, lim nei nei. Ikisonpi pen pau chu, kum 10 te tou la guarantee kichai ta le tou. Thi di ta bou chu ne. Hepa in, van laltouna tonsot a kadoh ahi ti banga. Ama bou ison diu, ama bou a ikingai diu, hepa lungdam e. Jeh a ikiheisan louva, ama mai bou ivet diu, hepa lungdam e. Ajeh chu, gal a aumsah jong ama ahin, gal jong asubei ding jong asutoh ding ama ahi. Inampiu jong, aman atun lou le, kitun lou ding, aman atun le bou kitun ding ahi. Ama khut bou a um ahi. Pen tu hin, ipau khut a um. Hiche, Pakai hi, kiti chihna. Ipau khut a um, kakam a, thina thu, thina thu kasei sei puma. Abu kadalhah lou vai le pi kanam, mi jong ke. Akilou a khut a jamdoh ngai chu. Kani bol ho na, kani bol na dalhah lou vai le, kani ti na dalhah lou. lou uva ahile, iti a theng nahi ding ham? Pakai a theng dai kou chu la. Housaina khosunga chu, kani lei bol, nana phal chu, Pakai in nagam asuboi ti chu. Thengna khat chunga thu nanei poi ti chu. Khut peh ding le kidang um poi ti chu. Nana hon chu tunin kha tang o, jam lo tang a, ti uva poi chu. Pakai in hana nachunga chu ve ti chu. Eikou masang u thusom ahin, a-o tah eikou nung uva, thutan in eikou hung lhung ding. Nachunga Pakai khut, Pathen hin khut a nachu kha tete ni. Pathen hin khut a nachu ni le, sorry ti ma ni te, sa kichai. Ken Pakai in lunghei pha eipiu. Khongai sot Pathen ahi, lungdei sot Pathen ahi, lunghang vah lou Pathen ahi, khoto theng, hepi theng Pathen ahi. Hijeh in tuni hin Pakai in angailutna vanga, khoto theng ahepina vanga, tunia inam u kiledoh sah dinga hungna ahin, inam u akiledoh theina dinga Pakai in kiti chihna chu nampi a dingin thum u tin, agil uva kona jamdoh hekhanna pa chu Pakai a konin nampi a ding thum u tin chule, lhagao mang ngailutna, lhagao mang mitlhi, lhagao mang khohsahna lungthim hi, hiche hi ipao koma tao u tin, hichan thil thum a dinga chun Evangelist Mangboi in taojona neipiu anu. khat na kanei thei jou va. Thungaitona, kijatona, alen thei dingin chate koma katao ahi. Houbung lamkaite, kelngoi jingtute jong, leilam dan sanga Hepa, nangma Christa dan lam ve a, kalso tah thei dingin, nangma neihoulimpi tha dingin jong nakoma katao ahi. Kachateu mangthai hon, nangma lam in kan uva, nanga kona lamdih, lampha kajot theinau dingin nakoma katao ahi. Kataona ho jouse lungset tah a Pathen in eikopi diu ngaichat a, chonset thina kamlai tauva, chan man tamtah lhadoh, huhhingpu ka Pakai Nazareth, Jesu Christa min in nakoma kahung tao ahi. Amen. Tuhin, taona dan khat chai tauvin, kitilkhouna le lut u hitin, Isaiah 41. Yo, pa mi sei u tina, Isaiah bung 41 sung hi, tuni in kitilkhouna in, tu sunga Pathen ahung kiphong pa hi Gabriel, Shiva, hilou vin. Van Pathen ama mong mong ahina, hingjing hatchungnung, El Shaddai Pathen ahina mong mong in, aphotchetna chu ama tah in, tunia hi kathuhinga kahoupi ding ahive. Kathuhinga kahoupi nau masapen dingin Isaiah bung 41 isim lha ti chu. May 31 kum 2023 a chu. Nikum May 31 a chu eihoupi u. Avel in nakitilkhou kitna ding uvin, vel simdoh kit uvin tin, December 3rd, nikum, kum 2003 eihoupi kit uve. Kathuhing, hiche Bible hi nang thu ahipoi, napa thu, nanu thu, kathu ahipoi, Pathen thu ahi. Hallelujah. Genesis a pat Revelation hi aneipa um ahin, apepa um ahin, hiche apepa chun ama bou chun ka ati hi. Kathuhing, kathuhinga kona kahoupi nau. Tu sunga hilai a nam pumpi mi khat jong hilou. Vannoi pumpi hetthei dinga Pathen ama tah in akamsanga hung kiphonna eivil nau hi, ama mong mong ahi photchetna in, tamtah um jongle, Bible hi aphotchetna ahi. Aphotchetna chu Bible a thuhing hi. Hichun ama mong mong ahi ti photchetna in, kathuhinga kona kahoupi na tin, ama tah in vantil ho hijongle, ahin sol tengle, athuhing eihoupi jiuvin, Pathen thuhing hi, amun mong mong, mun 120. 120, mun 100 le, Bible mun 120 eihoupi tauve. Hallelujah. Satan in hiche Bible ana houpi a, mun kanei pouve ti chu. Vantil kihou kiphun lai chu. Keiho Bible a kihon mun kanei pouve. Pathen thuhing a keiho ding mun aumpoi. Mun 120 ding ta chu. Ama mong mong in athuhing a eihoupi na. Hichu aphotchetna pipi khat chu. Amasapen a dinga eihoupi nau. Isaiah bung 41 hi, chang 1 a pat a chang 29 chan ahi. Hiche tunin kitilkhouna nei tha kit u tin, alhangpi in sim hang kating, kahin sim hah chai tengle, Pakai, Aphotchetna ho eipeh ho khat le ni hin hap jiji kate. Athilhing a eihoupi nau amasapen hi, thucheng masapen chu ipi ham, Pathen in athuhing a akamchang in eihoupi uve. Athuhing a eihoupi nau masapen, kamchang pot masapen chu ipi ham, sappao a isim a ahile, "Keep silent before me, O island." Twikol gam ho jouse kamasanga phei uvin ati chu. Lengpa masanga, lengtouna a toupa, laltouna a mihem a jong chun, David masanga chu anom nom pao thei am? Solomon masanga anom nom pao thei am? Leiset kivaipoh nauva jong, PM masanga chu anom nom gache a nom lou gasei thei am? PM pan thu asei ding teng le, mipi kikhopna mipi ao la la am? Tunia discipline masapen, Kukite ilou chang nau le, Pathen igin lou dan u le, ijah lou dan u chu, Pakai in athuhing a eihoupi nau masapen chu, keep silent. Thip uvin ati. Nang leibel nei chu, nang tahsa kisem nei chu na. Na Pathen vang laltouna toupa apao teng, lengpa in sakei banga hutum teng, nang leiwi banga mang ding nei chu. Na Pathen masanga nei ipi nasol ham? Pakai in kei kapao ve, thip in ati chu. Nang jat hi busit te doh. Nang mihem a limit a nei a kisem. Nang imacha hilou. Leibel, leibel su. Nang le nang leibel hung kisem doh hi bel sun thadi chu. Nasempa chu. Nasempa in athuhing a, Bible a tu sunga inampi houpina amasapen chu, keep silent before me. Kamasang in thip in ati chu. Nang kam tam na ding lou, mu tam le na ding lou. Keep silent. Thip in. Thip in ati chu. Na thip ding le Pakai o chu na ja thei chu. Haosa kihouna, haosapu in chair ala, haosapu dinga thusei a, khucha da khat in meeting a suboi te le iti di. Tu chu nampi Pathen eivil nau topna hilou ke. India vannoi a president ho jong hilou chu tuni. Anop le leng ho jong tungdoh thei a, anop le leng ho jong sonlha thei pa, kailha thei pa, van Pathen, lenggam jouse a vaihom pan thu asei chu. Nang mihem na ga kichihsah na ding lou hi Pathen mai a. Asei tah chu la. Na kisem masanga pat a, twisea na kijil, nang pen ha, twisea na hinkho hi bona, ka van thil te na jil lut sa hi. Second khat jong pen lou va. Kan sim lai le na jachat ding, na ding lai na hin ding. Na neo lai na hinkho na toh, na thilbol na hi pang tamtah um ta chu. Hiche jong chu Pakai masanga ding khu um chu. Abona jil lut a um chu. Ipi jeh ham itile i nampiu hi Pakai in tu sunga thipbeh cha ngai ding uvin. Mitin vaipi in athao sem tha uhen lang, chuteng le hin puilut uvin. Thu seisah uvin lang, ibonchauva thutanna mun jen jon tem u hite. Nampi Pathen in athusei ngai dinga thipbeh a eikou. Ama thusei ngai ding le ka nop le sei. Amun a hi. Thutanna mun a um louva gal penpen. Mola vacha kam kah kah nei bu chu kan hi de le. Nang dinga phachom lou, nampi dinga phachom lou. Aphachom ding nahet ahile, inampiu tulai tah Pathen inampiu thu atanna mun. Nampi thu kitanna mun chu. Nabol phat, nabol se. Pathen a kon ham hilou ham. Nahet chet nom a, na degree a nakisun lou le hung ta. Nahaosat nakisun le hung ta. Hilai mun hi thutan mun chu. Chuteng le seipao in ati. Nakisun le jouse chu hin podoh na hilai mun a. Thutan mun, jon ti mo hite. Hin Pakai ama te nampiu ahin kou tan. Pakai thu asei tai, thipbeh ngaipiu. Ipi jeh a ibonchauva, atahsan ho hihen lang, atahsan lou ho hihen lang, naodoi chet chabang hihen lang, ateh thi kon, kum 100 mi hijongle, Pakai masanga, thutanna muna, laltouna a ngai thu kitan soh kei ni chu. Tong sese a, tohphat mansa mi kinem hi be ta, leiset a nabol thei vangin, Pakai masanga thei hi be ta. Jail lut ding khat toh nasum nei man a, mi khat toh nakihetto man a chu, abol thei khat toh nakihetto man in chun, thaimang thei nahi ta chu. Nepu chapu nabol jong chu, kilhamna thei nahi ta chu. Pakai masanga chu umpoi. Tu sunga hilai hung jouse Pakai in alungthim u hi, mihing khat lungthim kahet banga nanam pumpiu lunggel u kahet. Mi khat lungthim banga. Houla cha mi 80 ni ngai cha na kila in, ahina mi chan cha houpi chu kitoh cha cha. Nangin abuh lou natong khat, abuh, athi lou natong khat nalai e, chanpi thei pong e. Atha nasam, ala sam nung le nang hi, natha nasam tan, nanga ding bol kitaona phakop se de. Ani dungjuia Pathen mi het chil dan chu na. Hung tang hilai muna, nakisuna le, nachina, nahetna, nahaosatna, nabol theina, nakam a nalei a kisu momo le, hung tang Pakai masanga thuphon ding le. Pakai hung nil ta. Inam sunga pastor bol thei pen a kigel le hung tang. Inam sunga degree nei pen PhD. Asang pen a kigel le hung tang. Pakai masanga hung ngam tang. Pasal. Achal momo le hung tang o. Pakai masanga hung ding tang. Thutanna muna hung ding popo na, thutanna muna. Thilsohna mun ahi hilai hi. Hilai mun mong mong a, Pathen lhagao lamlhun teng le, hung kiding tepin lang, hung Pathen in lang, hung Pathen in lang. Miching nahi ahile, adih dih lou Pathen na ve ta chu. Gancha banga, uicha bohcha banga, mo pen pen ni lou. Mo la ba chakam ka ka ba mo pen pen ni, ka lou hi. Chu mala la khang so phat theina, na kisei mang lou ni. Gaosap phat theina, gaosap na kilui be be ni na. Hichun tuni hin, koi pen ham solam a kona mi khat hin tildoh a, mun tina gal jou jing jing pa chu. Koi ham, ati chu kho le. Abana, ama chun ipi bol am, leng ho jeng jong kemchot pha nanei je. Thupi mong mong. Vannoi khang thusim a na um khalou. Lucifer le avantil ho, athusim in hetpha ve. Ahinla, Shiva kiphongin, Cobra kiphongin, Vishnu Dragon, Beelzebul kiphongin, Azazel akiphongin, ija khalou. Hallelujah. Nabol thei hin kou tong a tun na. Kou le kou thei hin kou tang tun. Nahoi a kou tang. Nei kou jong chu kahung lou de. Gam som le gam sagi chunga vaipo Shiva. Hindu sakho in, Hindu a million a sim mihem in eisou hi, a billion a sim eiho hi. Nangho nam lhomsa hi, chikhat chikhat chunga kei kahung ding hi. Kei dinga jachat um tah ahi bou ve. Kou bru, Shiva hou mong mong ni kei lai le, kou tamo nang chun. Na bol hiam, bol ta. Vannoi khang thusim a um kha lou. Ama kiti pa chun, lengpho, gam som le gam sagi leng Shiva. Ama doi diuva, gam som le gam li leng in ti. Kou bru, Manipur pumpi leng ahi. Tuikang lengnu, tui sunga Manipur a tui sunga leng ahi. Ahile Beelzebul chu, hila ho lengpa ahi tin hung kiphong chu. Kangpokpi langa kiphong kit chu Azazel. Vantil, fallen angel a chu apipu khat kit chu. Mi that, na, athat. Asudam loi, athat loi vantil chu. Angel of death na. Thina chunga thunei pa kit chu. Hiche ho jouse chu, aman leng ho jeng jong, a capture pha anei in, ahin dom in, Kukite masanga kiphonsah tai. Hallelujah! Shiva kihou poi, kou bru kihou poi in. Azazel kihou poi in, Beelzebul kihou, akihou poi. Amaho hentama, kantama. Hilai sei chu na. Chutpha neipa, hentompa, hatchungnung El Shaddai Pathen kihou. Na ko khi ta de na. Satan ni wa chu nang jo nei. Kei jong kipan lha phat mong mong ngai tan. Kum ni Pathen ei min nu ba, Pathen a ko na hi po na ki ba hung ta na. Kalman bula kipan lha phat. Elijah in Pathen dihtah houvin, Baal a nga dui su hoi, Baal Pathen houve. Pathen dihtah kahou ham, ihou ham, ahung kiphong ho hi, Pathen dihtah hilou ham. Baal Pathen ho chu hi ham. Hung tao hilai mai kiding te. Akisung ho jouse hung tao. Ama bou in leng ho bou chu ahentom a ahin chutpha, ahentom a akiphonsah. Ahile, hiche koi ham hiche thil gongdoh a boldoh pa. Thilsem kipat a pat a khangtin a mi jouse kou jing jing pa chu. Hallelujah! Hitobanga vantil kilou thil a leng jouse, hentom a kiphonsah thei pa chu. Hiche thil gongdoh hi, agongdoh khat um ahi bouve. Nang nei poi, nang masang a bol thei. Nang nei poi. Aboldoh khat, agongdoh khat um in, hiche Pathen in asei tai. Thilsem, sem thil a pat a keiman, kanam mite kavil ding keima toh gon lah a. Ama schedule, ama routine, ama plan lah a chu gontoh sa anu chu. Hallelujah. Hin khangtin a mi jouse akouvin, Israel te akouvin, Abraham jong ana kouve, themgao ho jong ana kouve, solchah ho jong ana kouve, thilsem kipat a pat khangtin a mi jouse ana kou jing jing ahi hiche pa chu. Gabriel chu popular dinga hung hilou pi chu. Gabriel chu lampi sem a hung. Pakai thuphon, kahung masat chungin tahsa kahung chungin hung ti tahsa la Pakai in. Ka lampi sem dinga keima in, koi kahin sol am, Gabriel kahin pohsah chu la kipa, kipa. Hiche banga tu sunga ama, thu hettohsah le kahin sol a, chuti le keima ani khon ni dan kahetsah na keima kahung vil chi nei ve. Pathen thu toh hoilai kikal nau ma. Hin tu sunga hin khangtin a Abraham koupa chun, Samuel koupa chun, solchah Paul koupa chun, inampi u eikou u hi. Hallelujah. Ama chu koi ham katao ti ama kiphong te. Keima, Pakai kiti pa hi kahi. Akipat le akichaina toh um tha jing. Keima hi ama chu kahi je. Hallelujah. Galumsa ama ahin, galum ding toh gong gong pa ama ama. Ahin asubei ding jong, asutop ding a, ama khut a um ahi. Kakipan ta. Nahet uva tun sei tang uva le, gal kingah na ding sei tang uva. Chubanga he bol thei kisa le, gal suthip tang uva nang ni. Pakai kiti pa kei kahin, akipanna le akichaina toh um tha jing. Keima hi, ama chu kahi se. Hallelujah. Kipa um mong mong in. Pathen ama bou hi. Ga kipatsah jong, kichaisah jong ama khut a um bou ve. PM pa khut a jong lou chu. Pathen khut a um chu. Ahile hichu hung che hile, lai a houpina hin. Amin a kipe hi va koma kithopi in, chule asopi ja. Hangtah in pangin ati. Khut them pansan a khengpa tilkhou in, sehcha bajol a lungthang sunga khengpan akisol matna chu hitin asei e. Apha bouve ati. Hiche hi imelmateu toh kan tekah. Gal hung phat in chun, ama Pathen in tohgon. Thusim bung 10 isim a ahile, Pathen thil jouse akimanchah na dinga asem ahi. Agilou pa jong Pathen lunghan ni, phulah ni dinga ahi. Hei Meitei te chan tildoh tan, Meitei te hung kitil tauvin, CM pa kitildoh tan, PM pa koma panpina kithum tan, hangtah in, anam mite hung kitil ta. Kuki macha, haomi, hatthokse, na. Subai aute, phatchai taute. Jou jou in, huhjona pan uvin, ichateu arep ve tia. Kukite suhmang na dinga chu. Khat le khat kiti lou chu. Ahi, hichan nia pan ala lai tauvin, Pakai in. Mi suhmang dinga mu nam mite chu, min athiusan a, akijotsah nam mite chu, alol atan nam mite chu, atibah achan panpan nam mite chu. Pakai in, in houpi ta. Nangma kalhacha nahi. Amen. Kalhacha Israel. Tahsa Israel te chu, Jacob sun chila ho chu, tahsa Israel hi le na ya. Nangho vang lhagao a Israel nei le. Hallelujah. Hiti chu Pakai in kalhacha Israel eiti tauve. Abana, kalhanchom Jacob eiti tauve. Kajolpa Abraham chilhah. Hallelujah. Hiti na pe pan sei lo ta chu. Abraham chilhah tahsan vanga na. Abraham chilhah eiti ta chu. Keiman leiset polmang kimel sunga kona kalhendoh pa. Gammong gamla pena kona kakou va. Hallelujah. Thupi mong mong. Vannoi a hin gam 195 la um e. So na country. UN hetpina jong ta te. 195 countries. Gambung len tah tah um ta chu. Jani hi di um ta chu. Pao mong mong languages dialect. Jong hi nai lou language. Pao mong mong ham, pao mong mong hi 7000 val um e. Nam chuti gam hijat, pao hijat tho ho lah a chun, Pakai in Abraham alhen banga, Israel kalhacha ti bangin, Jacob ana lhen tum bangin Pakai in. Eiho nam hi, vannoi pumpi polmang jouse lah a hin. Gammong pen, gamla pen, twikol gam, twikol gal lampi a jong chun Pakai in an ve le lai ta nei le. Nam jouse lah a hin, gam jouse lah a hin, chi jouse lah a chun Pakai in Kuki chate chu, nangma kalhacha nahi, keiman kalhendoh nahi tai, na paidoh kit tapong kate. Hallelujah! Hilai kahi tama ka mo no Isaiah chu na. Mo, mo. Isaiah 41 a kikim kei tabou chu, ichung ba thil hung mo. Alhung ding a kikim kei tabou chu, Pakai kasei jai chu kei ta. Kichai in, ijeh inem keiman kaumpi jing nai. Lungthim hih in, ajeh chu keima na Pathen kahi. Keiman nahatsah intin, kapanpi ding nahi. Kagaljona khut jet lama kadopsang jing ding nahi. Nachunga lunghang jouse aboncha a kijumso uva, kisulungdong ding ahiuve. Nangma douna kisalal ho chu imacha hilou khel a hung mangthah ding ahiuve. Nakinahpi ho chu nahol le ding ahivanga namudoh jou lou ding ahi. Amipa koma Pakai thuphon kana sei tan, kamipa, namelmate ho le lam hita. Del leu chun jam ti ahi. Hallelujah. Amen. Mi thia tuna gal kinei a, i melma hum kha talou pi. Hallelujah. Amen. Hichu chu Pakai natoh ahin, i mu tauve photchetna. Pathen thu a thusim Pathen eivil nau hi. Pathen thu toh akitoh poi ti jeh a, akitoh dan a kisei nau. Pathen kamchang hi talou, athu hi nga kona. Nangma dona gal bol ho chu imacha hilou ding ahive. Pathen khut achunga chu tan, gel a dan, twipi a len in, achunga Pathen hui le go anunsah tai. Hallelujah. Anunsah tai chu. Imacha lou vang ta kum e. Akisun ho jouse. Ijeh inem itile hitobang ho chu ipi jeh a um thei ham? Keima Pakai nangma Pathen kahi. Nakhut jet lam in katuh jing jenge. Hallelujah. Amen. Lai seilou khat in sei kit tadiu tin. Achen jam in leivui le aleh jin. Athalpin chang 9, chang 2 na chu o. Achen jam in leivui le aleh jin. Athilsem jouse lah a, avantil ho lah a hat penpen Michael vantil in Pakai chemjam choi a gal eisat piu hi. Hallelujah! Amen! Hichea chu tuni chan geiya, lhagao gal tahsa gal jou jing thei a, mong tah a itao thei u chu. Chemjam ani chu Pakai. Pathen chu imacha bol thei lou na. Paralysis, chetmo pa hilou pi chu. Chemjam a lah hi Pakai, gal asat chu na. Gal asat pi diu ahi ti chun, gal satna dinga chemjam a lah ahi. Koiman sa Michael vantil. Ahat dan dan chu Michael van nahet lou u ahi. Khatvei seh u khat seh kathupeh ding jeh a, achami khatvei vei a jongle, vannoi pumpi mang thei. Vantil kilou ho, nakiche kei ve. Hiche vantil kilou ho, keiman, kathu a um hen kati hin, kathu mama, bei hen kati ahile, second khat a bei jing thei. Vantil kilou ho, imacha hilou dan, Pakai hin. Athalpin chang 9 peidoh sah a asah e. Hallelujah. Amen. Athalpi, Michael vantil chemjam achoi in, athalpi chun galmun a avantil dang ho eisol kit e. Hallelujah. Amen. Chu vantil ho eipeh u chu. Chule athalpi chu la, thalchang meichang a kona alen boisah le eiven kit u chu. Kicha hih in. Nakhut jet lama katuh jing ding, chom na thum eite. Tia seipa chu keima kahi je. Hallelujah. Gal kasatpi ding, kaumpi ding, kadalhah lou ding ahi. Nanampiu na Pathen u keima kahi tipa chu ama mama ahi. Hallelujah. Amen. Alpha le Omega chu. Kicha hih in. Tia kichat chat pon tau chu. Tahsan lou tia chu. Atahsan lou vang kichat tapouvin, in sei tauvin hinau hi. Kicha hih in, lungto, Jacob. Lungto le. Ima dan dan u chu. Tu chung thu bu hethei lou ho hi, lungto nei u chu kicha sa. Na Pathen hung ta, chubanga kichihsah nei ahile, heta mo. Akiang mui hon a o he ti chu me. Pathen lou hi la, bon lungto nei. Nangho Israel mi pasal ho, sap ho ismai le, Little Israel le, neocha Israel, mi neo, neocha Israel le. Aneo pa banga na, Little Israel ati chu. Nam jouse la nam neo nung pe u sa. Hallelujah. Amen. Hiche lai tah le sei, Pakai. Lungtol tabang eibo ve, hiche nam mite. Kin la kithopi inting Pakai in asei. Nangma lhatdampu chu Israel mithengpa ahi je. Changhuina kangpui a kasem ding. Hallelujah. Amen. Na tahsan ho thu pang ta jong, nang na pan ta chu. Pakai in ipi dinga nakou ham, na tahsan nung a itobang nahi ding ham Pakai in. Changhuina kangpui a kasem ding, athah le ahimseu chule ahanei hi ding ahi chu. Hallelujah. Amen. Aga le kelmui hi ding. Aga le sakei hi kit ngai chu. Aphat u sa kelmui nahi ahile, nei na neh lou kit ta chu ne. Sia lou na ba, na ba gam kit ta chu. Hanei hi kit ngai chu na. Pakai hina nei chu ta. Mihem mel apu in, bong lim apu in, mulaupi abang in, sakei abang in ati chu la. Ihina pau chu. Kelmui pu la no kol kol ding hilou chu. Na, aphat ni pu kit chu. Hia tunia lhagao chemjam ipat phat lou ta chu. Pakai hilai muna tou mai mai ding le, angai mai mai le, tao ding mai mai kou lou pi chu. Christa sepai hi ding, ahemseu hi ding, muthim gam salvah ding, Satan ho hetang ding, subei ding, sumang ding. nodoh ding, agilou jamsan dinga Pakai in eikou. Agaogalsah dinga nakou. Changhuina kangpui a kasem ding nahi na. Changhuina kangpui nei chu. Ahemseu, athahset, ahanei hi ding. Nangin molsang jouse nakui a nachilboi ding, thinglhang jouse jong hin changsi nabahsah ding ahi. In nam uva kikhelna lhung dinga, amol alhang agam alei, in nampi uva, in namsung uva hi, Pakai chamlensah dinga hung chu. Hallelujah. Tulai tah gal neiu hi la, gal chu cham hung lenna dinga gal hi do ngai chu. Hiche dinga lhagao gal sat ahiuvin, hilai seisao tapong katin, molsang jouse, akinitsa jouse chu isot pon diu chu. Thinglhang jouse jong na, changsi banga chu. Pakai kon hilou, huilhon lon le thei, thuhil lon le ho chu, thuhil chavei ho, thujou ho, Pathen thu hilou, thu dangdang kihil ho chu, iphal mang diu chu. Ithela diu chu, ithel mang diu, kan lou chu ko. Hiche dinga chu Pakai in eikou hin galsat ding. Chuteng le nangma Pakai nakipa thanop ding. Israel mithengpa chunga nangma naloupi ding ahi. Hallelujah. Amen. Hiteng chule Pakai chunga kipa intin, Pakai loupina chu nampi tua sang imu cheh cheh diu chu. Mi vaichate le nalou chalou ten tui ahol uva, tui la abei khel teng le, alei u chu dangchah in akijil kon jin. Hallelujah. Alao kila seina chu khat le thu kon seitan na. Gamsunga tahsan lou ho dinga, kilhung le ding, dangchah na. An thu ding ahi. Lhagao kel ahi. Hitin chule nangho in, lhagao kel dangchah ho chu, chilin tui adang nouna diu. An chang kha chu pi nang tui ho ba bin. Hallelujah. Hiche dinga chu Pakai in eikou masa. Tui nanei lou le itin hop ding. Chang kha nanei lou le itin hop ding. Tua hi khol phat. Ka lai ti khol. Kei Pakai in amaho hi kakou ding, keima Israel Pathen amaho chu kadalhah lou hel ding ahiuve. Hallelujah. Amen. Anam a ilhan tah jeh uva chu, nanam u katundoh kahsea vang kadalhah lou ding ahi. Hallelujah. Amen. Kasuhtoh kahsea kadalhah lou Pakai kidemsa ahi. Amen. Kipa umin. Chua chun, molsang gal bung lang la, vadung kalonsah ding, phaicham dinga twisang kaputsah ding, gammang la twikul kalonsah ding, gamgol laiya jong twisang put ding ahi. Hallelujah. Lhagao thu seina chu, twi, twi, twisam, twikul, abana vadung kalonsah ding. Hijeh in Pakai in amaicham phunga kona, hilai mun thenga, twi hing Pakai kona hung putdoh ahi. Avadung. Ina lulutsah ding chu koi ham, nang nei chu avadung ding chu. Hallelujah. Vadung abua twi lut. Hia Pakai in vadung a dinga nasem ahin, tunia twikul dinga nasem ahin, twisam putna dinga asem, atwisam, atwikul avadung chu koi ham, nang nei chu. A source ama ahi a. Tunia hi, hilai muna kikhom ho jouse hi, Pakai chu, molsang ti chu, aching ho jong, doctor he ti ho bang na. Akou ta chu. Phaicham, acham lai, aning lai ho jong chu akou chu Pakai. Te tu lai su ho. Mit chu el bai ho jong hung ta chu. Ei kim dia lou chu. Namopohna chu Pakai, hiche twikul hi dinga chu, Pakai in ija thu ho hi, twi ho chu hapna nakikhum nadim ngai chu. Nikhat tin adangchah hon hop jana dinga chu. Mun tina twisam hung put ding. Hallelujah. Nanga kona khat aban bana chu. Lungson ding, kaison ding, putson ding chu. Abana sei kit in, gammang lah jong tin, gamgol lah jong. Gammang lah ho hi, pui ho ti taute. Gammang lah ho hi, thingnoi mi ho ti taute. Pu German ho bang, adang mitlhi nei ta chu. Atao a hi tao khom apiang ja chan ta chu. Ama la mitlhi put ta ta. Hallelujah. Twikul ta chu, Pathen a ta twisam put chu. Gammang, thingnoi ho put an chu. Ama put an put pan e. Abana chu, gamgol a jing a jong na. Khamthei ne, drugs bol ho, lhagao a pathen ho koma chu, Pakai, hiche o hi ajahsah ta chu. Kikhelna nei jong nei. Abana, gammang lah chu, na, inam u hi gammang lah tah te ta ahin, muthim gam a um hitauve. Hiche a chu Pakai in, lhagao eiti khom dinga eikouna uva hi, itobang thing nahi ham, nakibol ngai ta ta hi. Itobang thing nahi, cedar thing, thing kithing, joujang thing, olive thing, chah thing, Bible jong sim phat chan kikhen e. Lhagao thilou ni si ke. Sang ba te. Thil jat chom chom tunia, hin dan jat chom chom na. Pathen jal a. Kum 100 Christian ihi uva, houbung khat jong kilungto tah a ni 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 thum kin abol jou lou pi chu. Kin bol pon le akiben a kikhen na, akinam ta le to. Ni 100 le ni 30 lang hing di hung taona sung uva, ni 400 le ni 30 na hing di ta chu, 40 val ta chu. Nikho hijat sunga, avaichapa jong, ahaosapa jong, degree sangtah neipa jong, amolpa jong, amitchopa jong, amithahpa jong, elvaipa jong, akilhampa jong, tunia hilai muna Pathen jal a, kou sela lhagao mi kikhom nau hi, nang natoh, kei natoh ahipoi, Pathen chu natoh ahi chu. Ana na Tuibong a bang pu, Tuibong Christian Leader Fellowship in, houbung 20 lang um chu. Hiche khu, kum khat le khat vei vei, houin khat khat a kikhop, ana na bol jou chu. Ahi jong chu houbung khat chun houbung khat tahsan dang thon sia le kinel kit na. Kipunkhomna tah tah um thei lou chu. Tunia koima bol jong hilou, hin dan jat chom cheh, thingphung jat chom cheh, banga mihem jat chom cheh, hijat hin puikhom pa Pathen thangvah in um hen. Hiti la sul ta lou ni na. Ajeh chu, hilai lai nang jong. Mei le thing, na. As, mei chona pha chu na. Itia le kou vei chu. Mei le thing hi jat um ta di ho, ho lai. Koi koi mei le thing hi di ho na. Mei le thing ho i va che la sa ho de tau te. I va che sa va che la. Olive thing, ti ho hi le, olive thing hi, thao tui hi chun, mi li ha nei ho ti tau. Olive. Abana, cedar thing ho na. Eiho la, adong thing jong ma sei, uva ta bang chu. Adong thing jep na, asang di ho chu. Ti tau te. Thing le thing, joujam thing na. Mai han hi se lai muna hi. Smiling, smiling hi kum ho hi joujam thing ho se pao. Mu diu, thing le thing ho hi le. Kipa behseh lou, thase jong hilou na. Ami na mo ma mu se. Pastor pa jong ho ta ho. Jong diu ho na. Abana phan thing na. Phan thing, yo ko. Ma thing diu ta na. Hello mo. Ai so ta bang ya le. Thuphon hilai hin dem ta phot. Kiput pi nga na. Le pi ta. Pang na pao ke. Ama ho ta bang ke sa. Ngalsa, pa ngalsa na. Mo ta bang kiput na na. Ya, tha na kiam na. Tha na kiam, tha na ma na. Boi na mo ke. Ai so ta bang Pakai tunia lam sung sung mai lai mun ei pui khom ba. Lhagao mi ti pui hi. Beelzebul hi le ma pa ta na sei ta chu la. Thingkhu atam chana chu en min va le ti chu. Akhutia le tuni in gamte gam i lhun nom uva, vannoi le i nom uva, lhagao mang hiu nom uva, Pathen lungheina nam i nom uva le. Hilai mun a hi lhagao mi hat a kikhom ngai chu. Hung pe le lai ta na. Atahsan hon chu. Chuche mopohna khat ahi. Hiche Pathen natoh ahi bouvin, hitia chu mihem in amudoh a, ahetdoh thei a, gelkhoh anei a, aboncha a, ahetkhom cheh uva, Pakai khut in hiche aboldoh ahi. Israel mitheng pan asemdoh ahi ti ahet theina ding u ahi. Hallelujah. Amen. Eiho kiphatseh na ding um dehlou pen a. Pakai taokhom uvin te iche khom jeh uva, mi jat mi sia itaokhom jing theinau hi Pakai natoh ahi bouve. Pakai bol ahi bouve. Pakai semdoh ahi bouve. Israel mitheng pan a ama toh mong mong ahi. Hiche va hin, hichan Pathen in eipuinauva, milim hou ho hihen lang, Pathen dang ho hihen lang, hilai hi Pathen a kon mong mong ahipoi, ti ho ana ngai tauvo, tu hin nangho ding ahi. Ana ngai tau, ana ngai tau. Kamai hoi tan ve vin lang, chi nang ding a kasei. Hiche hi milim, Goru Shiva hi, amaho hi Pathen hou khel tauve, ti hon. In kingai chu ko Pathen na houpi nau. Kibouna thu, kinelna thu chu hin polut le. Hilai mun a na hung polut tau. Na lungdon nau na boinau chu hin polut tau. Kibouna thu chu. Inam uva kihamphei lou chu ipi ham. Pathen a kon ahipoi na tina chu ipi ham, polut tau. Na boina thu hin polut tau. Jacob dinga lengpa nadin le nathu hin polut uvin. Nangma na degree na title na hetna. Keiho hilai muna, hatchungnung Pathen a kisong kei uva, nang jong ipi ham nakisonna, na Pathen thu jong hin polut ta hilai muna. Pathen min lou ka phe na, Pathen. Nadin det na thu, nakichihsahna thu chu hin polut ta. Na lengpa na, na thuneina toh chu, na Pathen toh chu hung ta. Hicheng chu hin polut soh uvin lang, ipi thusoh ding ham, nei hung seipeh uvin. Tuni chan geiya jinga thaiya thilsoh ding Pathen eihil uva, nang ipi nahet nam jinga thaiya, ipi soh ding hung sei ta. Nahet nam, namang ham, natah ham, nalunggel ham ipi hung sei ta. Hung polut ta hilai a. Masang lai thilsoh chu ipi ham na. Golui lai ni masa lai, amasa lai ipi soh hung sei ta, nahet. Nakihetsah mong mong le. Nakipathensah le na. Ahung lhung ding thil ho chu nei hung phondoh peh uvin. Tunung teng le, i nam u hi ipi ti dinga, ipi soh uva iti ding ham, nahet hung sei ta. Nei na pao hi ta, thil na sa ta. Hung ta, hung pao ta, lai. Jing le hitobang soh ding ahin, tu khang sunga hitobang um ding ahin, gabi mu ding, mu lou ding, ipi ding ham nahet hung sei ta. Na color phung ta, na color chu. Nangho imacha nahi pouve. Na thilbol jong pan nabei pouve. Tunia nampi khut nung ding, nang khut a imacha um. Nang bol thei imacha um. Nang sei thei imacha um. Achu banga chu kisa thei, kisa bol thei, kisa nei ahile. Gal jong himsa da tamo nang chu, bol nang sa. Gal jong subei tamo chu banga hen nei. Ahivang Pakai in asei. Pathen in asei tai, nangho imacha nahi pouve. Na thilbol jong pan nabei pouve. Nangho nakihan pau jong them tai pouve ti chu. Tunia hilai nadem dem jong chu nang dinga Pathen in them tah nakila hi bou chu. Imacha hilou dan chu nahet chu. Sahlam gam a kon mi khat ahin tildoh in, hijeh chun amapa hungin, aman nisa solam a kou jing, vaihom ho chu songkung, kichut pha chut pha ding. Pakai asei ta chu na. Vaihompa, gamsunga vaihompa toh, gam pumpia vaihompa jong, keima in, na gamsunga vaihompa, kasuhlhah ding. Kasubei ding chu gam jong na. Abana na gam pumpi pa, vaihompa jong, gam pumpi pa jong, na ang uva hung po ding. Pathen loupina in kin ni su lai mana. Hiche chu, Pathen in toh, ei a tu chan a thei pi a pau na ko, Pathen na toh be be chu. Pathen ahi ana tong hi. Pathen in chil nang ding na, an chil nang ding hi. Eihon het theina ding uva, thilsem kipat kila pat. Hiche phongdoh pa. Ama hi ati e, ati e, ti theina ding u chu koi ham, inei kha bang, inei kha bang. Inam u tungdoh thei koi um kham. Iti theina ding uva, phat umdoh masanga um jing pa chu koi ham. Hiche hi ana phongdoh a jong aumpoi, ana samle a jong koima aumpoi. Mi khat athi banga lupsah a, ama huhhingna jouse unconscious, athi banga, thilong banga kijamsah a, paosah thei, um a, hung ta, hung ta. Nabol thei vang nang, hitabang. Athi banga lupsah a, khonung ding, khuma ding, thilsoh ding, seisah, hetsah. Vannoi khang kisima kona, um khalou, khang som jongle um kit talou ding. Pathen natoh ahi. Bol jongle chun Pakai in, hilai mun tailouva, kamijahpa tailouva, hitabang in, thuphon pung ni pung sung thuphon hi, mun dang mong ma bol pung e. Natho tho a jongle, alhen hung kiman doh tho tho. Nabol thei, nabol tama nang. Koi ham bol thei, bol ta. Keiman amasan hiche Zion a kana phongdoh in, Jerusalem ding thupha langsam ding khat kakoipeh e. Ahivang keiman kaven ahile, koima kamudoh poi. Keiman kadoh teng le, koi ham eidonbut thei dinga, hiche hol a in thumop thei a, koimacha aumpoi. Amaho hi alhem ahiuvin, Anatoh chen sing imacha ahipoi. Amilim kilha jo jong chu, ahom diu hilou mang thei tah ahibouve. Meitei te hihen lang, a Pathen ho hihen lang, hilai mun dem dodal ho hijongle, changvai la a, hui, na, kinu va, athesa, asem mang tabang a chu, alhoh mang beh diu bou, kana lou. Pakai thu bou ding beh ding ahi. Hallelujah. Tuni hin, Pakai, inam pumpiu, kidang tah a, eipuina ho, Pathen in lamsang asah lou hin pen. Tunia hi, tahsa toh kibon ahipoi. Lhagao toh kibon ahive. Hallelujah. Amen. Mihem lungsunga um akisonna, achihna, hetna, bol theinau, muthimna toh, lhagao kilouna toh, vannoi muthim vaipo leng ho toh kibon ahive. Tunia, isopiu, atahsan ho chu, amaho chu akimuda poi. Amaho jong ei banga, sopi, insung khat, nam khat, pao khat tho ahibouve. Asunga pa kidem. Ama lungsunga, alungsunga, hilai Pathen kiphong hi, Pathen a kon ahi ti chu Pathen lhagao. Pathen a kon ahipoi ti chu, Satan mun a jeh a chu Satan in mun anei a, nachihna, nahetna, nakiletsahna, nabol theina ho a chu nang chu, navel lou hi chu. Hiche dinga chu tunia hangtah, nangma mai dia kisei u. Nasunga um lhagao chu, kibulpi jo a, thu kisei jo a. Pakai in, inam sung uva, inam pumpi uva, hiche lhagao ga, sat dinga eikou toh toh na, hangsan tah sat ding le, muthim ho salva, chonset thanga ho, thangha ding le, kukhua lhalut ho, Pakai van thahna kai ding ding le, Satan songkul a tangdan jouse, Satan kulpi suhchim a um a, ngailutna a Pathen thahna vanga, lhadoh a um theina dingin, Pathen in, akamsang mong mong, atuhing mong mong a, eihoupina ho, ikitilkhouna ho, nampi a dingin, agam tigam kitundohna hihen lang. Chamna kaljona hitahen. Mite, tao kati chu, phat um talou jeh phat nei chai tau ten na. Pandak nu henga. Ahung nung an ni ngai diu, chepa ni ngai diu, jo. Pandak nu henga. Phat lou se, chai chai ni tau ten.